السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعين ومتتبعات قناة مرشدي التربوية. الحصة ديال اليوم إن شاء الله فاحنا غنخصوها للتمارين الواردة في الصفحة ديال 162 مرجع باركور دو فرونسي المستوى السادس. الحصة ديال اليوم إن شاء الله فهي مخصصة لا كونجوغيزون لونيتي ديداكتيك 5 لا سيمين 4. الدرس اليوم فهو بعنوان لي فيرب برونومينو يوزيال باسي كومبوزي دو لانديكاتيف. إذا كيف ما كتذكروا ندير واحد التذكير خفيف أننا شفنا الكونجوغيزون ديال لي فيرب برونومينو باسي كومبوزي في الحصة الماضية من خلال الشرح ديال الدرس كيفاش كنكونجوغيو ان فيرب برونومينال. قلنا بلي ان فيرب برونومينال بعدا سو كونجوغ توجور افيك لوكسيليير اتر. دائما لي فيرب برونومينو سو كونجوغ افيك لوكسيليير اتر. شفنا ايضا بلي لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. C'est-à-dire إلا كان عندي لو سوجي فيمينان فهو فيمينان، فالبارتيسيب باسي هو فيمينان كنزيد لو او. كان لو سوجي بلوريال فالبارتيسيب باسي هو كيولي بلوريال كنزيد لو اس. اذا هذا تذكير خفيف كيف ما قلنا، زائد ان دوك لي برونون ريفليشي راه كيبقاو هما بحال الشكل البريزون مو تو سو نو فو سو، هادو راه ما كيتغيروش. اذا غنمشيو نديرو التمارين الوالده كيف ما قلنا في الصفحه 162 ونزيدو نفهموا الدرس مزيان ان شاء الله. Donc, je complète les phrases suivantes avec le participe passé des verbes entre parenthèses. Les arbres épargnés par l'incendie se sont. إذا لاحظوا هو الأكسيلير إت حنا غنعطيو غير البارتيسيب باسي. بريزي إذا كنحيدو لي فيرب ديال البرومي جروب كنحيدو لهم او ار وكنديرو بلاصه او اكسون. صايي غنمشيو نشوفو اربر واش فيميناه؟ لا، إذا ما غنزيدوش او. واش بلوريال؟ إذا غنزيدو اس. لاحظتوا لأن قلنا البارتيسيب باسي s'accorde avec le sujet. Après une année de sécheresse, je me suis trouvé en situation d'insécurité alimentaire, nous dit ce paysan. Donc, je me suis, le verbe trouver, tawa, verbe ديال premier groupe, كنحيدو ER وكنديرو E accent. غادي نشوفو شكون هو اللي كيهضر. un paysan. واش féminin؟ Non, c'est masculin. إذا ما غنزيدش ال E. Nous nous sommes, le verbe unir, هذا c'est un verbe ديال deuxième groupe. Deuxième groupe كنديرو له البارتيسيب باسي ديالو بإي اوني. غادي نشوفو فيمينا ولا باردون واش سانغولي ولا بلوريال؟ بلوريال. إذا غنزيد له S. Nous nous sommes unis pour sensibiliser les habitants du quartier au gaspillage du pain. On passe à l'exercice suivant. Alors, je conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. هنا ما عطاونيش l'auxiliaire، أنا كيخصني نكونجوغي لو فيرب كله. إذا غنستعمل l'auxiliaire être ما ننساش. Vous. إذا أول حاجة كنزيد لو pronom. كنزيد l'auxiliaire vous vous êtes dépêché verbe ديال premier groupe كندير له E accent. لاحظنا كنجي نشوف vous pluriel إذا خصني نزيد لها S. vous vous êtes dépêché pour voir le film sur la famine en Afrique. Phrase suivante. À cause de la sécheresse ce village le verbe se nourrir. إذا أول حاجة كندير le pronom l'auxiliaire ce village حيت singulier غنديرو مع A. C'est le verbe nourrir nourrit. Voilà. Village masculin ما غنزيدش E. singulier ما غنزيدش S. Uniquement avec du riz. Donc les familles le verbe se protéger. Donc les familles se sont كندير le pronom l'auxiliaire عاد le participe passé. Protéger. E accent à la fin. غادي نشوف les familles féminin إذا غنزيد لها E. pluriel نزيد لها S. Les familles se sont protégées contre les inondations grâce à cette digue. Très bien. On passe à l'exercice suivant. Je complète les verbes conjugués au passé composé avec le pronom réfléchi et la terminaison qui convient. إذا هنا خصني نزيد الآخر le pronom réfléchi وفي نفس الوقت نزيد la terminaison. إذا غنبداو les filles. Donc les filles راه هي elle avec S. شنو هو le pronom réfléchi اللي كيكون مع elle؟ هو ce. Donc les filles se sont réunies. Donc réunies هذا verbe ديال deuxième groupe غادي نزيد له I كتكون عنده البارتيسيب باسي. عاد غادي نشوف لاكور. في فيمينا إذا غنزيد E. بلوريال غنزيد S. لاحظنا الطريقة كي كنمشيو دائما كنطرح هاد الأسئلة هادو باش نعرف الجواب اللي غيكون عندي. كريمة tu. دونك ملي كتكون عندي tu شنو البرونون كيولي؟ te. إذا tu t'es baigné كنديرو E accent. se baigner c'est un verbe ديال premier groupe. كريمة فيمينا نزيد لها E. singulier ما غنزيدش S. donc Karima tu t'es baigné dans cette rivière polluée. Phrase suivante.
nous اذا هنا ملي كيكون عندي nous ولا vous كيسهل عليا لان كتعاود لو برونون ريفليشي كيتعاود nous ne sommes disputés كندير لا او اكسون كنشوف singulier ولا pluriel هذه pluriel اذا كنزيد لا s nous nous sommes disputés car nous avons refusé l'abattage de cet arbre. La phrase suivante, avec les incendies de la forêt, l'effet de serre, donc le fait de serre rawa, le pronom il, je peux le remplacer par troisième personne singulier, qui connaît dit ce, donc forme illidée. C'est accentué. Regardez, chauffe l'effet, un effet quand le masculin de façon inquiétante. Les zones arides se sont agrandies. Adverbe ديال الدوزيام جروب كيكون عنده اي في البارتيسيب باسي غادي نشوفوا اون زون فيمينين اذا نزيد لها او بلوريال غنزيد لها اس les zones arides se sont agrandies au sud de notre pays. Très bien. غنمشيو لديرني اكزرسيس عندنا واحد الطابلو اللي خصنا نكونجوغيو فيه هاد لي فيرب هادو اللي عطاونا. غنبداو بلو فيرب الاول se trouver c'est un verbe ديال premier groupe. Donc, je me suis le pronom réfléchi, mora, l'auxiliaire, je me suis, le participe passé, je me suis trouvé. Tu t'es trouvé. Il ou la elle s'est trouvé. هنا إلا كان عندنا ال راه غنزيدو بيان سور واحد الاو ديال الفيمينين. nous sommes trouvés كنزيدو اس وبيان سور إلا كان فيمينين راه او عاد اس. vous êtes trouvés S à la fin du pluriel ou qu'un féminin E ad S. Ils se sont trouvés S ديال pluriel كما قلنا دائما إذا كان féminin كنديرو E ad S وراح حتى هنا إذا كان féminin كنزيدو له E كذلك. صحيح؟ بالنسبة للverbe s'évanouir je me suis évanoui. دائما كنا إلا كان féminin راه كنزيدو ال E. Tu t'es évanoui. دائما ال E إلا كان féminin. Il s'est évanoui. Nous nous sommes évanoui. Ou le cas féminin E ad S. Vous vous êtes évanoui. E ad S est le cas féminin. Ils se sont évanouis. Le verbe s'enfuir, rabhal, le verbe évanouir. Je me suis enfoui. Tu t'es enfoui. Il s'est enfoui. Nous nous sommes enfouis. كنزيدو لا اس ديال البلوريال دائما بلا ما نعاودوها الا كان فيمينا راه كندير او عاد اس. Vous vous êtes enfouis. Ils se sont enfouis. Ça y est, إذا هذا هو الكونجيغيزون ديال هاد لي فيرب برونومينال اللي عطاونا.